wazifumu. Lero ndabwera ndi update yokuzana ndi nkhani ya Fredo. Nkhani ya Fredo ndinayifotokoza my days, I think panopa is something like 2 weeks ago. Kwa anthu amene simunaonere nkhani ya Fredo, monga tupita pa YouTube kuti mukayionere, komano video imene ndinapanga poyamba yokuzana ndi nkhani ya Fredo, paja mu video mbujatikakamba zoti Fredo amwalira, kenako ndinazabweranso ndi update yonena kuti Fredo sanamwalire koma ali serious. Ndipo panonso ndabwera ndi update ina yokuzana ndi condition ya Fredo. Panopa Fredo kuchipatala anatulukako. Kwa anthu amene simukudziwa za nkhani ya Fredo, then ndifuna ndifotokozeso mmene zinakhalira za Fredo kuti afike apa. Fredo ndi mnyamata wa ku Malawi, amachokera kwa Chinsapo. Fredo anabwera ku South Africa mu chaka cha 2014 ndipo wakhala mu dziko la South Africa kwa nthawi yayitali. Nde mu chaka cha 2025 Fredo anapita kumowa ndi azinzake mu December muja. Atapita kumowa ndi azinzake anayamba kumamowa. Akumamowa chonchija mmodzi mwa anzake aja anayambana ndi gulu lina limenenso linalinso kumowako limamamowa. Ndarayambana anayamba kumenyana. Akumenyana anyamata ku Malawi analowera anzawo wa ku Malawi. Gulu lina lija linalinso la anyamata aku South Africa analowerana. Then akangati gulu ku gulu akumenyana. Akumenyana chonchija anyamata ku Malawi anachipa mphamvu ndi anathawa. Atathawa anawasiya Fredo ndi nzake. Ndi anthu aja anawabanikira ina Fredo. Kwamenya molapisa, kwamenya ndi mabotolo mpaka na mmodzi nzake wa Fredo anamwalira pomwepo. Koma Fredo anapulumuka ndi anapita naye kuchipatala. Ndipo panopa watuluka. Apapa apanga mapulani omudulira tikiti kuti azibwereranso ku Malawi. Omwe ndi mmene zilili. Nde kumapeto kwa video imene ndinapanga ine ndinkalangiza anthu kuti chonde akuluakulu, kunoko simunabwera ndi munthu, mu basi munabwera nokha. Ndipo anthu amwe mangokumana nawo kunoko sazibere anu simukwadziwa, mangokumana nawo kuno. Sibwino kumajoyina anzanu akambana ndi anthu. Zingathe zochitikiraniso zimene zinachitikira Fredo. Kunoko ngati mufuna mukhale muzingokhala panokha. Ndimakamba za m'magulu, akuluakulu osamakhala m'magulu, famu mukakhala m'magulu mumapusisana. Ulapopa ina Fredo ankapusisana, atingati wammenya anyamata pa Jones alisaziwa kanthu amenewo. Zosalira zake anzake a Fredo anathawa onse. Nkwasiyewo anthu awiri. Nzake wa Fredo anamwalira. Akuluakulu kunoko kuti munabwera nokha. Ndiponso munabwera kudzasaka ndrama chifukwa cha mavuto anu kumene munachokera. Nde sibwino kumapanga friendship ndi anthu. Sibwino makhala m'magulu ndi anthu. Fa kunoko munabwera mavuto akuluakulu. Nde kumamvetsetsa kumachiziwa chifukwa chimene munabwera kuchoni. Zana kumenyana inotengani mowa wanu kazipitani kuteni.